أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي هدانا وأنعم علينا على دين الإسلام. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم زدنا علما نافعا وفهما وألحقنا بالصالحين. قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا بعلومه، آمين يا رب العالمين. وروى الشيخان عن أنس قال حدثني أبو بكر قال قلت للنبي صلى الله عليه وسلم ونحن في الغار لو أن أحدهم نظر إلى قدمه لرآنا. فقال له رسول الله صلى الله عليه وسلم: ما ظنك باثنين الله ثالثهما. وذكر بعض أهل السير أن أبا بكر لما قال له صلى الله عليه وسلم: لو جاءونا من هاهنا لذهبنا من هاهنا. فنظر الصديق إلى الغار قد انفرج من الجانب الآخر، وإذا البحر قد اتصل به وسفينة مشدودة إلى جانبه. Bismillahirrahmanirrahim. Dan meriwayat oleh Syaikhani daripada Anas, hal keadaan Anas yang berkata ia, حدثني أبو بكر, geutahadis akan lôn oleh Abu Bakar. Berkata ianya Abu Bakar, ulôn kheun bagi Nabi sallallahu alaihi wasallam dan bermula kami di dalam gua. Peue lôn kheun, "لو أن أحدهم," jikalau bahwa sungguh salah satu mereka itu, itu melihat ia kepada tapaknya, "لرآنا," niscaya sungguh melihat ia akan kami, akan kita. فقال, maka berkata baginya Abu Bakar oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Bermula apa sangkaan engkau dengan dua orang? الله ثالثهما," bermula Allah itu yang ketiga daripada keduanya dua orang. Jadi dalam hadis yang diriwayat oleh Syaikhani, yaitu Bukhari dan Muslim, yang riwayat daripada Anas, neupeugah lé Anas, Abu Bakar neupeugah bak lôn, ya, ulôn kheun bak Nabi sallallahu alaihi wasallam, kamoe bak saat nyan di dalam guha. Neupeugah lé Abu Bakar, "Ya Rasulullah, seandai jih salah sidroe daripada kafé Quraisy nyan ikalon tapak droe, sungguh deuh ikalon geutanyoe." Nyan di saat Nabi dalam guha bersama Abu Bakar, berarti Nabi dalam guha, kafé Quraisy nyan di ateueh guha deh. Neupeugah lé Abu Bakar, "Meunyoe ingieng tapak droe atawa ingieng ateueh keunoe, ya Rasulullah, sungguh dikalon geutanyoe." Ya. Tapi hana roh ingieng. Ya. Hana roh ingieng u yup. Ya, nyang keuneuk peugah peue? Kapan-kapan roh ingieng u yup, pasti dikalon Rasulullah bersama Abu Bakar. Maka watée nyan neukheun lé Rasulullah terhadap Abu Bakar, "Abu Bakar, ما ظنك باثنين؟" Ya, kiban sangkaan gata deungon dua droe ureuëng? "الله ثالثهما," Allah adalah yang ketiga daripada keduanya dua droe ureuëng. Nyoe geutanyoe inoe lam guha nyoe Abu Bakar dua teuh. Ya. Tapi nyang keuwée buet Na nyang keulhèe, yaitu Allah Subhanahu wa Taala. Nyan beurangkasoe mantong, beurangkajan mantong, kan? Ya. Ya. Di sidroe geutanyoe na Allah, dua teuh, na Allah, lhèe teuh. Lagèe geutanyoe tamusah-musah dua droe ureueng, ya. Ya, tamusah ngon-ngon teuh dua droe ureueng, tapi beuteupeue nan na nyang keulhèe. Ya, yaitu Allah Subhanahu wa Taala. Ya. Jadi, neupeugah lé Rasulullah nyang keuwèe buet, ya, Allah na sajan geutanyoe Abu Bakar. Wa dzakara ba'du ahli sairi, dan disebut oleh sebahagian ahli sejarah, anna Aba Bakrin, sesungguhnya Abu Bakar, manakala berkata baginya Abu Bakar oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam, peue neukheun lé Rasulullah, "Lau ja'una min hahuna la dhahabna min hahuna." Jikalau datanglah mereka itu akan kita dari sini, niscaya sungguh kita berjalan dari sini. Fanadhara, maka melihat oleh As-Siddiq kepada guha. Sungguh terbuka ianya guha daripada pihak yang lain. Dan ketika itu laut sungguh meusambung ianya laut dengannya guha, dan bermula kapal itu yang diikatkan di pinggirnya guha. Jadi, kheun ahli sejarah, watèe Abu Bakar neukheun, neupeugah lé Nabi, tabak watèe bunoe, watèe Abu Bakar meunan lam guha, awaknyan watèe Abu Bakar gundah. Ya. Bahkan meunyoe pat laén na nyang geupeugah, watèe geukheun lé Abu Bakar, meunyoe kalon uyueb di kalon geutanyoe, ya, dudoe awaknyan na nyang toh iek. Nyang toh iek dalam guha. Neupeugah lé Nabi, "Abu Bakar, nyan keu bukti awaknyan hana jiteupeue geutanyoe na dalam guha." Nah, sabab meunyoe jiteupeue geutanyoe na dalam guha, nyan han jitoh iek teuh geutanyoe. Ya, sabab brok-brok awak jahiliyah geupeugah, ya, meunyoe lagèe-lagèe nyan, nyan han jipeubuet jameun. Ya, urusan teulanjang, nyan han jiteujeuet awaknyan, malèe. Tapi nyoe watèe dihadapkan iek nyan di ateueh, dalam guha, nyan pasti awaknyan hana jiteupeue na ureueng dalam guha. Dudoe neupeugah lé Nabi bak Abu Bakar, "Abu Bakar, meunyoe awaknyan ijak bak geutanyoe rot noe, i geutanyoe rot noe tabeurangkat ho laén." Ya, "Lau ja'una min hauna, la dhahabna min hauna." Meunyoe awaknyan ijak bak geutanyoe rot sagoe nyoe, i tanyoe rot sagoe nyoe tateubiet ho laén. Nyan watèe neukheun nyan lé Rasulullah bak Abu Bakar, Abu Bakar neungieng teuk guha. Watèe neungieng guha nyan, na pihak guha nyang ka teuhah. Ya. Watèe teuhah guha, deuh neukalon laôt lé Abu Bakar, meusambong ngon guha nyan. Bak binéh laôt nyan na bot, na kapai nyang meuikat. Ya. Berarti neupeuleumah lé Allah Subhanahu wa Taala bak Abu Bakar keubeunaran haba Nabi. Meunyoe awaknyan ijak keunoe lam guha Abu Bakar, i tanyoe rot guha nyoe cit tabeurangkat. Meunyoe teukeudi nyan awaknyan itreun lam guha, guha teuhah, ya, meusambong deungon laôt, kapai ka standby na. Berarti Nabi neuteubiet, ya, deungon kuasa Allah Subhanahu wa Taala rot laôt. Ya. Nyan ban deuh neukalon lé Abu Bakar, watèe Nabi neupeugah, "Lau ja'una min hauna," meunyoe awaknyan ijak bak geutanyoe rot sagoe nyoe, i tanyoe pun rot sagoe nyoe tateubiet tabeurangkat. Ya, neubuka jalan laén lé Allah Taala. Wa anil Hasanil Basri balaghan anna Aba Bakrin lailatan intalaqa ma'ahu sallallahu alaihi wasallam ilal ghar. Dan diriwayatkan daripada Hasan Al-Basri, hal keadaan Hasan itu yang menyampaikan bahwa sungguh Abu Bakar pada malam berangkat besertanya Nabi sallallahu alaihi wasallam ke guha, Ada ianya Abu Bakar itu yang berjalan di hadapannya Nabi pada satu saat dan daripada di belakangnya Nabi satu saat. Jadi watée malam neuteubiet, Abu Bakar ngon Nabi, neupeugah lé Hasan Basri, teubiet dari rumoh beurangkat u Guha Sur. Abu Bakar meujan-jan neujak lé rot keue Nabi. Meujan-jan neujak rot likot. Ya, lheueh neujak rot likot, lheueh nyan nasihat ka neujak rot keue. Nyan treuk ka neujak lom likot. Fasa'alahu, maka neutanyong ia Nabi akan Abu Bakar. Watée lagée nyan cara Abu Bakar jak, neutanyong lé Nabi. Pakon meunan Abu Bakar meujan-jan neujak ikeue, meujan-jan neujak rot likot lom? Faqala, maka berkata ia Abu Bakar, "Azkurit talab fa amshi khalfaka." Ulôn ingat akan ureuëng nyang tuntut, ulôn ingat akan tuntutan, maka ulôn berjalan di belakang kau. Até lôn ingat keu awak nyoe jak mita droeneuh, ya Rasulullah. Awak nyan likot, tanyoe ikeue. Nyang até lôn ingat keu awak nyan teungoh jak seutôt droeneuh, maka rôh lôn jak likot droeneuh. Nyan, meunyoe trok awak nyan treuk meukaleueng ngon lôn phon. Wa adzkurus rusda fa amshi amamaka. Dan aku ingat akan pemeliharaan, maka aku berjalan di hadapan kau. Ya, teuingat lôn keu beuteupelihara droeneuh, lôn jak ikeue. Peue-peue nyang trok treuk meukaleueng ngon lôn phon. Até lôn ingat keu awak nyoe seutôt droeneuh, rôh lôn jak likot. Até lôn ingat, ya, lôn beujeuet keu benteng droeneuh, rôh lôn jak ukeue. Faqala, maka berkata ia Nabi, "Lau kana syai'un ahbabta an tuqtala duni," jikalau diperdapatkan akan sesuatu, niscaya kamu cinta akan bahwa dibunuhkan akan kamu ketiadaanku. Ya. Peue nyan Abu Bakar bertanda droeneuh bahwa, ya, seandai jih terjadi pembunuhan, maka sangat neucinta untuk terbunuh droeneuh mangat bék terbunuh lôn. Faqala, qala walladzi ba'asaka bil haq. Neujaweueb lé Abu Bakar, "Demi Allah, ya Rasulullah. Ya, demi Allah, ya, yang telah mengutus droeneuh, lôn cinta beuterbunuh lôn, tapi droeneuh beuseulamat. Ya, seandai jih terjadi pembunuhan, bah terbunuh lôn mantong, droeneuh, ya Rasulullah, beuseulamat." Falamma intahaya ilal ghar, maka manakala sampailah keduanya ke dalam guha, qala, berkata ianya Abu Bakar, "Makanak ya Rasulullah, hatta astabri'a lakal ghar." Makanak, ya, tetap di tempat engkau, ya Rasulullah, sehingga aku, ya, aku tuntut lepas bagi engkau akan guha. Jadi, watée ka peue kheun trok bak guha, peugah lé Abu Bakar, "Ya Rasulullah, neusaba lé siat, neudong lé siat. Ya, lôn jak pareksa guha ilée." Ya, makna jih, meunyoe istibra nyan lôn jak peusteril lé guha. Lôn pastikan bahwa guha nyan hana bermasalah. Ya. Fastabra'ahu, ya, maka neustibra ianya Abu Bakar akan nya guha. Ya, faja'ala yaltamisu biyadih. Maka jadi ianya Abu Bakar itu yang menuntut ia dengan tangannya. Nyang geupareksa mandum, ya, guha nyang neuduek, nyang tamong Nabi, ya. Nyang neupareksa, neupleue ngon jaroe nyang kalon putra na masalah. Ya. Fakullama ra'a jahran qata'a min saubih. Maka tiap-tiap melihat ia Abu Bakar akan lobang, niscaya memotong ia Abu Bakar daripada pakaiannya, wa alqamahul jahra, dan menyumbat ia Abu Bakar akan dianya pakaian nyan akan lobang. Ya, geupeuab pakaian nyan lam lobang nyan, alqamah. Ya, jadi geupareksa nyan. Até geupareksa, geureumpok lobang. Geusie pakaian droeneuh Abu Bakar, neukoh pakaian, neudho lobang nyan. Hatta fa'ala dzalika bisaubihi ajma'a, sehingga neupeubuet ianya Abu Bakar akan demikian dengan pakaiannya sekaliannya pakaian. Bina pakaian nyan, na meurumpok lubang nyan, neukoh pakaian, neudhom tu, neudhom tu. Fabaqiya jahrun, maka kekallah satu lubang. Pakaian kabeh, tu dho-dho lubang nyan, na saboh lubang treuk. Hana ngon dho. Fawada'a aqbahu alaih. Maka meletak ianya Abu Bakar akan tumitnya di atasnya lubang. Ka kheun cok keunoe nyan, neupeuduek lam lubang nyan. Neudho. Li alla yakhruja ma yu'zi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Keupeue neudho meunan? Ya, nyang jih-jih bunoe neudho ngon pakaian, nyoe hana ngon dho ngon bajée lé, hana lé pakaian, neudho ngon keunoe. Supaya neupastikan lé Abu Bakar bahwa lam lubang nyan hana iteubiet binatang yang bisa menyakiti Nabi. Ya. Nyan watée ka abéh lagée nyan, ya. Ya, fadakhala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, maka neutamonglah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, wa wada'a ra'sahu fi hajri Abi Bakrin, dan neupeuduek lé Rasulullah akan kepalanya di dalam leumueng Abu Bakar, wa nama, dan tidur ya Rasulullah. Ya, trok keu dalam guha, ya, Nabi neustirahat. Ya, neupeuduek ulée dalam leumueng Abu Bakar. Nabi neuéh lam leumueng Abu Bakar. Ban éh teungeut Nabi. Faludigha Abu Bakrin, maka digigitkan akan Abu Bakar fi rijlihi, pada kakinya, minal jahri, daripada lubang. Watée Nabi teungeut, jih ruhueng nyang neudho ngon keunoe bunoe. Ya, nyan inan ikab Abu Bakar lé binatang. Walam yataharrak, dan tidak bergerak ya Abu Bakar. Teukab nyang bak keunoe lé binatang lam lubang nyan, lam ruhueng nyan. Abu Bakar neupeutheun, hana neugerak-gerak aki. Hana neutarék-tarék aki. Pakon hana neutarék nyan? Li alla yuqidal Mustafa sallallahu alaihi wasallam, supaya bahwa tidak membuat jaga ianya Abu Bakar akan Mustafa sallallahu alaihi wasallam. Yo, meunyoe tarék fan tu takot jaga Nabi. Ya, jadi ka keuneuk peutheun. Ya, hana tarék-tarék. Fasaqatat dumu'uhu ala wajhi Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Maka jatuhlah, gugurlah air matanya Abu Bakar di atas muka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi ban peutheun nyan teubiet ie mata. Ya, Nabi neuéh lam leumueng. Abu Bakar ikab lé binatang nyan, neupeutheun rhot ie mata Abu Bakar di ateueh wajah Nabi. Jaga Nabi, faqala, maka berkata ya Nabi, "Ma laka ya Aba Bakrin?" Bermula apa bagi engkau, wahai Abu Bakar? Pakon Abu Bakar neuklik? Ya, dari Nabi. Puna, qala ludightu fidaka abi wa ummi. Digigitkan akan aku tebusan engkau demi bapakku dan ibuku. Hana peue-peue ya Rasulullah, ikab lôn lé binatang. Ya. Fatafila alaihi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maka meludah di atasnya Abu Bakar oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nyan bak ya ikab nyan, ya, neurudah i babah Nabi. Fazahaba ma bijasadih, maka hilanglah barang yang ada, barang di jasadnya Abu Bakar. Pokoknya teukab lé binatang bunoe kon bak teumpat ikab mantong sakét. Ya, ban saboh badan Abu Bakar nyan kontak. Ya, meudhot-dhot ban saboh bakat, ba peue keu ban saboh badan. Ya, watée neurudah i babah Nabi, ya, di ateueh Abu Bakar, ya, langsung gadôh sakét ban saboh tuboh. Nyang keu bak watée nyan nyang neukheun, ya, meunyoe dalam ayat, "La tahzan, innallaha ma'ana." Jangan bersedih. Ya, jangan bersedih, Abu Bakar. Sesungguhnya pertolongan Allah beserta geutanyoe. Nyan watée neukheun nyan, fa anzalas sakinata alaih. Maka neupeutreun lé Allah Subhanahu wa Taala ketenangan di atasnya Rasulullah atau di atasnya Abu Bakar. Ya. Para mufassir na nyang peugah alaihi nyan neupeutreun ketenangan di ateueh Rasulullah, makna jih neutamah rasa teunang terhadap Rasulullah. Ya, na nyang ulama tafsir, ya, neupeugah Allah Subhanahu wa Taala neupeutreun keuteunangan terhadap Abu Bakar. Ya, Nabi syah na gundah phon kon. Ya, tetapi Abu Bakar awai-awai gundah, ya, bersedih watée neupeutreun keuteunangan lé Allah Taala. Ya, bak watée nyan Abu Bakar ka kheueh teunang. Ya, hana lé susah. Nyan termasuk bantuan Allah Subhanahu wa Taala ketika Nabi di dalam guha. Di watée neuteubiet dari rumoh. Kemudian watée dalam guha dan juga dalam perjalanan yang penuh dengan bantuan Allah Taala. Kana khurujuhu sallallahu alaihi wasallam min Makkata yaumal Khamis. Adalah keluarnya Nabi sallallahu alaihi wasallam daripada Mekah pada hari Kamis. Nabi neuteubiet dari kota Mekah menuju Madinah nyan uroe Hamèh. Nyan berarti tinggalkan kota Mekah, ya, menuju Madinah bak uroe Hamèh. Bak teumpat nyang laén geupeugah, watée Abu Bakar ka neuteubiet u luwa kota Mekah, neugisa u likot. Ya, neungieng u likot lé Nabi. Watée neungieng u likot, ya, neukheun lé Nabi, "Wallah, innaki la ahabbul biladi, innaki la ahabbul biladi ilayya. Walakin qaumi akhrajuni minki." Jadi, peue kheun bahasa keuneulheueh bak Mekah. Nabi neupeugah haba ngon nanggroe. Ka lewat, ka neulewat batasan Mekah, neugisa u likot, neungieng u likot. Neukheun lé Nabi, "Demi Allah, wahai Mekah, gata adalah nanggroe nyang paleng lôn cinta. Walakin qaumi akhrajuni minki. Akan tetapi kaumku mengusir aku dari engkau." Lôn teubiet dari Mekah menuju Madinah, kon gara-gara hana galak keu gata, wahai Mekah, nanggroe Mekah. Demi Allah, gata nanggroe nyang paleng lôn cinta. Tapi hana pat lôn peutheun, payah lôn tinggalkan karena kaum lôn, ya, diuse lôn daripada kah. Nyan inan bertanda Nabi sedih watée tinggalkan nanggroe. Ya, tinggalkan nanggroe tempat kelahiran. Ya, keluarga. Ya, untuk berangkat. Tapi watée Nabi di Madinah, até trok ureuëng dari Mekah tanyong Nabi. Kiban idéh Mekah peue musém. Ya. Padahai mi watée nyan hana musém-musém di Mekah. Hai peue musém nanggroe tandui. Ya? Ya, nanggroe hana ujeuen. Tapi karena Nabi cinta kepada nanggroe, teutrok ureuëng dari Mekah tanyong Nabi, kiban keadaan Mekah peue musém deh. Lagée ureuëng lam rantau tem meurumpok ureuëng gampông, geutanyoe kiban keadaan gampông. Ha. Nyang karena Nabi, ya, peue kheun cinta terhadap nanggroe. Ya, tapi terpaksa, ya, neuteubiet. Ya. Wa kharaja minal ghar lailatal isnain, dan keluarnya Nabi daripada guha malam Isnin. Li'annahu aqama fi salasa layalin min awwali Rabiul Awal. Karenanya Nabi menetap dalamnya guha akan 3 malam daripada awal Rabiul Awal. Jadi Nabi berangkat dari Mekah nyan uroe Hamèh, nyan adalah awai daripada Rabiul Awal, tanggal 1. Ya, tanggal 1 Rabiul Awal. Nabi teubiet dari guha malam Senin. Karena Nabi neuteutap inan dalam guha 3 malam. Malam Senin. Malam Lasa. Malam Minggu, malam Sabtu, malam Jumat. Malam Jumat na tamong. Meunyoe peue kheun lam riwayat idéh likot, uroe Sabtu kafé Quraisy iduek rapat di peue kheun di Darun Nadwah. Ya, kemudian beudôh Jibril neujak peugah, neuyue beurangkat. Meunyoe muphom seujarah likot, teuntang malam Minggu Nabi neuteubiet dari rumoh. Berarti malam Minggu neuteubiet tamong keu dalam guha. Nyoe malam Minggu, malam Senin, malam Rasa, malam Rabu. Uroe Hamèh ka cocok Nabi neuteubiet dari guha menuju keudéh Madinah. Teubiet dari Mekah. Jadi, tanggal 1 Rabiul Awal, uroe Hamèh, Nabi neuteubiet dari Mekah. Wa dakhalal Madinata yaumal Jum'at isnata asyara lailatan khalat minhu. Ya. Dan masuk ia Nabi akan Madinah pada hari Jumat, tanggal, peue kheun, 12. Ya. Malam yang sunyi yang malam daripadanya hari Jumat. Jadi, neutamong Nabi keudéh Madinah uroe Jumat. Jadi, jumlah perjalanan Nabi pun 12 malam. 12 malam, 11 uroe. 12 Rabiul Awal trok Madinah. Nah, jadi le peristiwa 12 Rabiul Awal. Termasuk, peue kheun lahé 12 Rabiul Awal. Kemudian hijrah 12 Rabiul Awal. Wafeuet Nabi, masalah 12 Rabiul Awal ni. Nyan kabeh sejarah hijrah Nabi. Ya, sejarah pokok menyangkut dengan hijrah. Ya, walaupun rincian jih kadang-kadang na di dalam riwayat-riwayat yang lain. Nyan neupeugah sejarah hijrah inoe berkenaan dengan tipu daya syaitan yang dibi jalan keluar terhadap Abu Jahai, tokoh-tokoh Mekah. Nah, artinya watée rapat untuk pike keu Nabi Muhammad, inan roh syaitan. Ya, Nabi neuteubiet dari Mekah, ya, disebabkan oleh pendapat yang di-ACC oleh syaitan, yaitu bunuh. Ya. Nyan syaitan dan iblis nyan, ya, adalah musuh terhadap geutanyoe. Jadi geuceurita nyang sejarah hijrah, dalam bab permusuhan iblis, karena berkenaan iblislah tokoh dalam mengambil kesimpulan tentang pembunuhan terhadap Nabi. Hukiya anna zahidan minaz zuhadi ismuhu Zakaria marada mardan syadidan wa dana waqta ajalih fatahu sadiquhu fi sakaratil maut. Dan dihikayahkan bahwa sungguh seorang yang zahid daripada orang-orang zahid, namanya Zakaria, sakit ia mardan syadidan, akan sebagai sakit yang sangat berat. Wa dana waktu ajalih, dan hampirlah waktu ajalnya. Fa'atahu sadiquhu, maka didatangi akan dianya Zakaria oleh temannya, fi sakaratil maut, di dalam sakarat maut. Wa laqqanahu la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dan mengajarkan ianya sadiq, ianya teman, akannya Zakaria, akan la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Jadi, bah, sidroe ureuëng zahid nyang nan geuh nyan Zakaria, sakét brat. Dubna brat, ka toe ngajai. Rab meuninggai. Watée nyan trok ngon geuh. Watée Zakaria nyang teungoh dalam sukreut maut, trok ngon geuh. Geutalkin lé ngon geuh. Geupeuintat. Ya, geupeugah, "La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah." Fa'aradat zahidu biwajhih walam yakul, maka berpaling oleh orang yang zahid itu dengan mukanya dan tidak berkata ya. Watée geupeurunoe, "La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah," geungieng u laén. Ya, hana geukheun. Faqala lahu saniyan, maka berkata, ya, ianya teman bagi Zakaria pada kali yang kedua. Fa'arada, maka berpaling ia. Ya, geupeurunoe lom kali yang kedua, "La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah." Geupaléng lom muka geuh u laén. Faqala lahu, ya, salisan, maka berkata baginya kali yang ketiga. Faqala, maka berkata ianya Zakaria, "La aqulu." Ya, tidak aku katakan. Geupeurunoe kali nyang keulhèe la ilaha illallah, geujaweueb lé ureuëng sakét nyan. Gobnyan sidroe ureuëng nyang zuhud, geujaweueb, "Han lôn kheun." Faghusyiya ala sadiqihi, maka dipitamkan di atas temannya Zakaria. Ngon gobnyan nyang tukang pintat bunoe, pansan. Karena gobnyan ureuëng zahid, ngon that, watée geupeurunoe la ilaha illallah geujaweueb, "Han lôn kheun" nyan, hai geupike nyang pansan. Falamma kana ba'da sa'atin, wajadat zahidu khifatan. Maka manakala ada ia sesudah beberapa waktu memperdapat oleh zahid, wajadat zahidu khifatan, memperdapat oleh zahid akan keringanan. Fafataha ainaihi, maka membuka ia akan dua matanya. Faqala, "Hal qultum li syai'an?" Maka berkata ya zahid, "Adakah kamu katakan bagiku akan sesuatu?" Ya, jadi na padub peutré lé meuriphui geusiat. Dari bunoe mata ka teupet ka sukreut nyan. Geubleut lé ureuëng sakét nyan. Geutanyong, "Peue teuma na neupeugah bak lôn bunoe?" Ya. "Peue na neupeugah haba bunoe ureuëng droen ngon lôn?" Qalu, geujaweueb lé ureuëng sampéng gobnyan dum, "Na'am. Na. Aradna alaika syahadah salasan. Fa'aradta fi marrataini wa qulta fi salasati la aqulu." Kamoe talkin droeneuh. Ya, kami datangkan di atas engkau akan syahadah tiga kali. Maka engkau berpaling di dalam dua kali, dan engkau katakan pada kali yang ketiga, "La aqulu, tidak aku katakan." Watée kamoe peurunoe nyan kalimah la ilaha illallah keu droeneuh, dua goe neungieng ho laén. Watée kali nyang keulhèe neujaweueb, "Han lôn kheun." Ya. Faqala, maka berkata ianya Zakaria bunoe nyang zahid, "Atani iblisu alaihi laknah." Didatangi akan daku oleh iblis, di atasnya iblis itu laknat Allah. Geupeugah kon han lôn kheun ata droen peurunoe. Ya, bak lôn ijak iblih. Wa ma'ahu qadhun minal ma, dan besertanya iblis itu ada gelas daripada air. Bak jaroe iblih nyan na glah, na ie saboh glah. Wa waqafa an yamini, dan berdiri ianya iblis di pihak kananku. Wa huwa yuharrikul qadha, dan dianya iblis itu yang menggerakkan akan gelas. Faqala li, maka berkatanya iblis bagiku, "Atahtaju ilal ma, apakah kamu butuh kepada air?" Qultu, "Bala, ya." Jadi, ijak iblih nyan, idong blah uneuen lôn. Igerak-gerak glah. Ha, ibayang-bayang ie. Itanyong lé Iblih bak lôn, "Na peureulée ié kah?" Lôn jaweueb, "Peureulée." Qala, ikheun lé Iblih, "Qul Isa ibnullah." Meunyoe peureulée keu ié nyoe, katakan, "Isa itu adalah anaknya Allah." Nyan yue kheun lé Iblih. Barô lôn bi ié nyoe keu droeneuh. Ya, barô lôn bi ié nyoe keu kah, beukakheun Isa nyan adalah aneuëk Allah. Nyan peristiwa nyan teuh geutanyoe seukreuet mawöt na. Setiap ureuëng seukreuet mawöt, nyan trok Iblih nyan ipeukacau. Jadi, nyang ipeureulée lé Iblih bak watée nyan peue? Geutanyoe beumaté kafé. Kakheun Isa aneuëk Allah. Fa'aradtu anhu, maka lôn berpaling daripadanya Iblih. Nyan watée yue kheun Isa aneuëk Allah, ijih bunoe idong blah uneuen lôn, lôn ngieng treuk blah wie, lôn paléng daripada Iblih. Summa atani min qibali rijli, kemudian, nya, didatang ianya Iblih akan aku daripada pihak kakiku. Faqala li kadzalik. Ijak bak aki idong ideh, ipeugah lom. Na peureulée ié? Peureulée. Meunyoe peureulée ié ka peugah, Isa aneuëk Allah. Fa'aradtu anhu, maka ulôn paléng daripadanya Iblih, geungieng ho laén. Wa fi salisati, dan pada kali nyang keulhée, qala li kadzalik, ikheun lom lé Iblih lagée lôn, lagée thot lom. Nya, na peureulée ié? Peureulée. Meunyoe peureulée ié ka kheun, Isa aneuëk Allah. Faqultu, maka ulôn kheun, la aqulu, han ulôn kheun. Nyan. Jadi han ulôn kheun nyan, nyang maksud geuh nyan peue? Han lôn kheun atra kah yue hai Iblih. Kon han lôn kheun atra droeneuh peurunoe. Nyan. Nyang geuteupeue lé ureuëng nyoe sang-sang kon han geukheun la ilaha illallah. Padahai kon han lôn kheun atra nyang yue kheun lé Iblih. Fadarabal qadha alal ardi, maka memukul ianya Iblis akan gelas di atas bumi. Wa walla hariban, dan berpaling ianya Iblis hal keadaan Iblis itu yang berlari. Nyan watée geujaweueb han geukheun nyan, icok glah nyan ipéh bak tanoh lé Iblih. Ha, ibeurangkat laju. Ha, iya pike nyang ureuëng kurang kam pike kan. Ha, hana ipeureumeulé beurangkat ju Iblih. Fa ana radadtu ala iblis la alaikum. Ya, maka lôn itu lôn tolak di ateueh Iblis, bukan di atas kamu. Ya, jadi nyang lôn tulak nyan Iblih, kon ureuëng droeneuh. Fa ana asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Maka lôn, ulôn bersaksi, ulôn yakin bahwa tidak ada Tuhan kecuali Allah, dan ulôn yakin akan bahwa Muhammad itu hamba Allah dan rasulnya Allah. Nyan menjelang detik akhir, kesempatan terhadap Iblis mantong inampakkan permusuhan terhadap geutanyoe. Maka paling penting, dan yang paling geutakuti lé ureuëng-ureuëng nyang awai, nyang keu detik-detik iteubiet nyawöng nyan. Takot-takot, ya, neucabot iman lé Allah Taala. Kan peue kheun? Atra nyang keuneuk baca antara azan dan iqamah suboh, nyan salah satu untuk, ya, menyebabkan geutanyoe seulamat iman. Nyang ka jeuet, nyang kheun nyan. Seuhana ramé-ramé, siaté sidroe neukheun dit, dan yôh gohlom seumayang suboh. Seuhana beurjamaah neukheun. Ya Hayyu ya Qayyum, ya Dzal Jalali wal Ikram. As'aluka an tuhya qalbi binuri ma'rifatik. Ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Muhyil Mauta. Birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma inni as'alukal afwa wal afiyah wa husnal yaqini fid dunya wal akhirah. Nyan salah satu wirid nyang tabaca jih teumpat jih khusus nyan untuk menyebabkan seulamat iman. Dan termasuk ge, peue. Peue kheun wirid nyang baca lheueh seumayang nyang beureukat lagée meuatoe nyan, nyan pun mulazamah di ateueh wirid nyan menyebabkan seulamat iman. Ka habéh. Wallahu a'lam bishawab, ilaihil marji' wal ma'ab. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Ya Rabbi salli alaihi wasallim.